Kopi dah gua nyari. Lah. Gorong. Gua kerjain dia. Kerjain lu. Minggir. Alingin aja lu, minggir lah. Ya, kalau kagak dapet ikan gua ya sepatu kek, sepatu baju lutut, baju kaos kutang, nyangcut, apa dah dapetnya. Kalau dapat karung kita bisa jual pasar kelewat. Suwe. Oh, Supria. Ladang dulu dah. Gua mau nandur. Emang bener-bener tuh anak ya kemarin. Gua mau mancing, gua kapok gua mancing. Tahu gua tempur sejang kerok lagi dah. Nah, gua mau ngambil air dulu dah. Air. Ngambil pohonan.